Seven Wonders of Life. Seven Wonders of Life. Kuv qug nws lub suab. Xya yam ntawm yus lub neej. One, no ne, nws muaj nyob no ne. One, mother, yus nam. Yog yus nam no puas yog? Who is the first person to welcome you in this world? Who is the first person to welcome you in this world? World. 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 Yog lus no txhais tas lub nplaj teb no no. Yes. Ok, world. Ok. Txhais has tas leej twg yog thawj tug kws txais tog koj, welcome, txais tog koj lug rua huv lub qab ntuj no, lub nplaj teb no na yom. Ok. Who is the first person to welcome you in the world? In this world. This world. World, muab tus L. World. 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 Koj pum kuv has tus L. World. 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 Ok. Ok. Mam le ua tag. Ok. Leej tug thib ib yog koj nam na. Ces koj nam, koj sim xaav seb leej twg yog thawj tug kws nim no txais tog koj lug rua lub qab ntuj no no na yom. Ok, txuas ntxiv. Love your mother. She is a person who carried you for 9 months in her belly, 3 years in her arms, and forever in her heart. Love your mother. She is the person who carried carried you for 9 months in her belly, 3 years in her arms, and forever in her heart. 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 Heart yog lub sab na yom. Txhais has tas hlub, yuav tsum hlub koj nam. Koj nam yog tug kws, koj sim ua zoo xaav seb leej twg yog tug kws nim no nqaa koj los puag koj rua huv nws lub plaab 9 lub hli, hab nyob nws puag koj rua ntawm nws txhais npaab nim no 3 xyoos, hab tsis taag le ntawd los koj yuav nyob huv nws lub sab moog ib txhis. Kuv keej kawg txhais tau. Father. Qhov thib ob, father, yog koj txiv, yus txiv. Who is the first person to go through all the hardship just to see you smile? Ok. Who is the first person to go through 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 to go through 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 all the hardship hardship just to see you smile? Qhov through no txhais li cas? Nws tag nrho txhais cas? Leej twg yog thawj tug kws nim no go to, to go through? Through ib yam li nws twb ua taag, nws twb muaj qhov kev nyuaj. Ok, hardship txhais cas no? Kev, txuj kev nyuaj. Ok, kuv paub tas txhais cas los. Leej twg yog thawj tug tub neeg kws, leej twg yog tus tub neeg kws nrhav, ua txhua txuj hauv kev nyuab nyuab na, nws ua txhua yaam kws nyuab nyuab vim rua qhov tas nws xaav txhawm kom koj, you see you smile, nws xaav, vim nws xaav pum kom koj luag xwb na. Nws nyoo ua txhua yaam nyuab, nws nyoo khwv, nws nyoo ua txhua yaam nyuab vim nws xaav pum koj luag xwb na. Leej twg no na? Twb yog koj txiv xwb no na, nws has na puas yog? Love your father. He has sacrificed so many things in life just to see a smile on your face. Love your father. He has sacrificed, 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 okay, so many things in life just to see smile on your face. Nws nyoo muab qee yam kws nws no nws xaav huv nws lub neej tso pov tseg vim nws xaav pum koj, nws no nws xaav pum koj luag, nws xaav kom pum koj lub ntsej muag luag ntxhi xwb, puas yog? Thaj tsam no thwj tsis thwj tsis paub tab sis mas kuv nkag sab no xwb mas yom. Koj qhov thib ib, qhov thib ob koj yuav tsum hlub koj txiv vim rau qhov koj txiv yog tug kws nyoo ua txhua yam nyuab nyuab txhawm rau koj kom koj luag xwb. Hab yog li ntawd koj yuav tsum hlub koj txiv vim rau qhov nws nyoo muab ntau ntau yam kws tej zag nws xaav moog nrug phooj ywg, nws no tso dlaag tso luag, nws xaav moog ua si lom zem, tab sis mas nws nyoo muab qhov ntawd tso pov tseg, nws lug ua txhua yam kom koj, tsuav nws pum koj lub ntsej muag luag xwb ces nws zoo sab lawm no na. Qhov thib peb, sibling, no txhais cas no? Sibling, sibling txhais cas no? Sibling, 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 sibling yog koj cov brother hab sister. Yug tsev tuab neeg. Qhov thib peb, qhov thib ib yog yug nam, qhov thib ob yug txiv, qhov thib peb yog yug tsev tuab neeg. Yug cov viv ncaug, cov kwv tij mas yog. The first person to teach you the art of sharing and caring. The first person to teach you the art of sharing and caring. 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 Okay. Nws txhais has tas thawj thawj tug tuab neeg kws nws no yuav qha koj, art no yog teeb dluab yom, yog no, txhais cas no? Koj cov viv ncaug, koj cov kwv tij yog thawj thawj tug lug qha koj txug qhov ua si, kev ua si, kev sib txhawb tus kheej hab kev muaj ib qhov tsi yug tau tsum pub, txhawb dlaag txhawb zug hab nws no paab yug. And sharing, yug tau ib qho yug muaj ib qho pub. Share na yom, ok, share. Ok, piv txwv tas nws muaj dlaab tsi nws muab share pub rau yug, paab yug ua no tej ntawd yom. And caring, ok, care yug hab no los. Nws tus qha tej hom rau yug. Ok. Sisters are the second best blessing after mom. Sisters are the second best blessing, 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 blessing after mom. Koj tug sister, koj tug brother nws yog, koj tug sister, koj tug sister yog koj tug nam thib ob, zoo ib yam taam li koj leej nam thib ob. Dhau ntawm yug nam ces yug tug sister es hlub yug ntawd, nim no yog tug kws taam li yug nam lawm. Your brother will never say he loves you, but he loves you more than anyone else in the world. Your brother will never say he loves you, but he loves you more than anyone else, else, else in the in this world, in this world. World. Koj tug brother los yog koj tug tij laug na, nws ib txwm, nws yuav tsis has, nws ib txwm yuav tsis has rau koj tas nws hlub koj, but, tab sis nws hlub koj tshaj txhua tsav txhua yam lug no, else nyob rau huv lub qaab ntuj no, hlub koj, tab sis nws ib txwm tsis has rau koj tas nws hlub koj, tab sis tag tag lawm nws hlub koj tshaj txhua tsav txhua yam huv lub qaab ntuj no. Ok. Friends. Thib plaub yog friends no ces yog koj cov phooj ywg, cov phooj ywg kws tsis yog yug tsev tuab neeg, phooj ywg sab nraud yom. The first person to teach you how to respect people with different opinions and viewpoints. The first person to teach you how to Respect. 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 Respect people with different Opinions. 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 Opinions and viewpoints. Tag nrho txhais cas no kuv tsis paub lawm qhov no na. Leej twg yog thawj thawj tus kws, phooj ywg yog thawj thawj tus qha koj kom koj paub qhov respect no, respect, paub respect tuab neeg txug qhov paub lub hav phaj hab paub qhov paub xaav. Koj tus phooj ywg yog tus kws nws no yuav qha koj tas, piv txwv tas nws pum koj ua yaam zoo los nws qha koj, yaam tsis zoo los nws qha koj kom koj moog txug koj lub hom phaj no mas yog. Koj cov, qhov koj pum, qhov koj xaav, koj lub zais muag na, lub zais muag, hab qhov koj cov opinions yog ib yaam li, opinions zoo ib yaam li koj cov viewpoint. Opinion zoo ib yaam li koj cov koj xaav, koj los ua. Piv txwv koj cov, koj plan cas na, koj cov hom phaj na, koj cov kev npau suav tas koj xaav ua yaam no yaam no puab yog cov kws yuav paab koj, yuav nws no txhawb koj no tej ntawd yom. Yog koj tsis muaj phooj ywg ces yuav tsis muaj cov no ne, people with different. Nws txhais tau tas nws cov phooj ywg hov puab yeej tsis xaav ib yaam li koj na. Qhov lub ntsab lug na. Coob coob leej yeej tsis xaav ib yaam koj hab, puab qhov puab lub hom phaj yeej tsis zoo ib yaam koj le hab na. Ces phooj ywg qha rau yus tau le qhov. Kuv nkag sab, tam sim no kuv nkag sab lub ntsab los. Cov phooj ywg yog cov kws qha rau koj has tas nim no puab yeej xaav txawv koj na, puab yeej yuav tsis, nws ua li koj ua na, ces nim no koj yuav tsum tau muaj koj ib lub hom phaj, koj yuav tsum muaj koj ib txuj kev npau suav no na. Puas yog? Yog tsis yog mam li rov qaab kawm dlua tshaj. Best friends are like stars. You don't always see them, but you know they are always there. Yuav tsum noog qhov no hab mas tej to taub qhov pav taab. Best friends are like stars. You don't always see them, but you know they are always there. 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 Txhais cas no? Tus phooj ywg zoo, nws yuav, tus phooj ywg zoo tshaj nws yuav nyam thaum, tus phooj ywg zoo tshaj yog ib yam li lub hnub qub. Tab sis koj yeej tsis pum paub tag le, tab sis koj yeej paub tas puab yeej nyob ntawm qhov ntswg yus. Yog tus phooj ywg zoo ces nws zoo li lub hnub qub, kws thaum nruab hnub koj tsis pum nws lawm los koj yeej paub tas muaj no na. Plaub, qhov ntawd qhov thib plaub yom. Qhov thib tsib yog love, hlub, kev hlub no yom. Tus tsib yog kev hlub. Yog yug tus quas puj txiv neej na yom. The first person to make you realize the value of sacrifice and compromise, and the first one for whom you've to fight the world to be together. Qhov thib tsib yog kev hlub lossis yog yug tus txwj nkawm na yom. The first person to make you realize the value value of sacrifice. Sacrifice. Sacrifice and compromise. Compromise. Compromise txhais cas no lub no. Compromise and the first one for whom whom you've you've to to fight fight to fight the world the world world to be together. Ua, txhais cas no tag nrho no na. Kev hlub yog thawj thawj tus ua rau koj pum tau has tas koj tau tsum muaj kev cog lus ces ntseeg, hab mej ob leeg ua ke tsoo kom dlhau lub ntuj, dlhau lub phab ntsa yog dab tsi hov xwb. Kuv paub lawm. Tug kws yuav nrug koj mej txhua yaam na, tug kws yuav nrug koj ua txhua yaam, yuav ua kom koj muaj nuj nqes no puas yog? Yuav ua kom koj muaj nuj nqes, yuav ua kom koj piv txwv luag saib, luag lwm leej lwm tug saib taug koj, ua kom luag lwm leej lwm tug ntshaw koj, lub neej yuav zoo, yuav tsum yuav muaj tug quas puj lossis muaj txuj kev hlub lug ntawm tug quas puj tug txiv neej. Hab nim no nws txhad le yog ib tug kws, txhad le yog tub tug kws yuav nrug koj tsoo txhua yaam lub qab ntuj no moog ua ke. Qhov thib rau, children, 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 yog koj cov me nyuam yom. The first person to teach you how to be selfless and think about others before yourself. Me nyuam. The first one person to teach you how to be selfless, selfless and think about others before yourself. Leej twg yog koj cov me nyuam yog thawj thawj tug kws qha koj, has li cas no? How to be. How to be. Txhais cas mas, tag nrho qhov no, qhov no. Koj cov me nyuam yog thawj thawj tug qha koj ua xav txug, ua hab xav txug, ua hab xav txug lwm tug ua ntej koj tus kheej. Rov qab has ib lwm, rov qab txhais ib lwm ntxiv. Koj cov me nyuam yog, koj cov me nyuam lug qha koj ua tus tuab neeg xav txug lwm tug ua ntej koj tus kheej. Os, kuv paub lawm. Koj cov me nyuam yog thawj thawj tug qha rua koj has tas koj yuav tsum xav txug lwm tug ua ntej koj xav txug koj tus kheej. Xws le koj yuav tsum xav txug koj cov me nyuam ua ntej. Cov nam cov txiv nim no mas puab ua txhua yaam txhawm rua yug cov me nyuam zoo npaum nkaus le yug cov me nyuam yog yug txuj sa. Ces npaum nkaus le yug twb tsi xav txug yug le lawm, yug twb tsi txhawj txug yug le lawm, cov me nyuam, yug txawm yuav zoo le cas los tsuav me nyuam tau noj, txawm yug cas tsuav me nyuam tau naav xwb. Yug khwv npaum cas los yug tsi quav ntsej le lawm thaum yug muaj me nyuam lawm na, no na puas yog? Ces txhais tau tas yug tsi xav txug yug le lawm, koj cov me nyuam yog tug kws qha rua koj hab ua rua koj tsi xav txug koj le lawm no na yom. Rua qhov puab muaj nqes rua koj dlhau na me nyuam na. Qhov thib xya, grandchildren. Yug cov xeeb ntxwv, yug cov xeeb ntxwv yom. Ok, ok, ok. Yug cov xeeb ntxwv. The only creatures who make you want to live the life all over again. The only creatures, creature, creatures, creatures, creatures txhais cas no? Kuv twm tag koj qha lug no. The only creatures who make you want to live the life all over again. Cov xeeb ntxwv yog cov me nyuam es ua rau koj xav pib koj lub neej dlua tshab, nyob koj lub neej kom ntev ntev, nyob koj lub neej dlua tshab. Koj cov xeeb ntxwv, piv txwv li tas koj puas tab mas cov me nyuam na yom, ces koj cov xeeb ntxwv yog cov ua rua koj xav tswj koj txuj sa nyob kom ntev ntev na. Piv txwv li tas yug cov me nyuam luj puas yog? Yug cov me nyuam luj lawm ces tej zag puab moog hauj lwm los puab moog kawm ntaub kawm ntawv rau dleb tag puas yog? Tab sis tsuas yug cov xeeb ntxwv ces thaum no yug zuv yug cov xeeb ntxwv, yug nrug yug cov xeeb ntxwv ua phooj ywg na, ces ua rua yug tsi laj nyob ces yug xav pib yug lub neej dlua tshab ntxiv na. Ok, xyaa yaam na. Xyaa yaam yom. Be sure to spend time with your parents while you can. Be sure you spend, no, be sure, be sure to spend time with your parent. Parents. Parents, okay, parents. No twm cas no? While. While you can. Txhais cas no tag nrho qhov no? Be sure to spend. Tau tsum nco ntsoov siv sij hawm nrug koj nam koj txiv nyob. Yog li ntawd koj yuav tsum nco ntsoov nrhav ib lub sij hawm na, nrhav ib lub sij hawm nrug koj nam koj txiv nyob no yom. Parent, thaum koj tseem muaj sij hawm. Thaum koj tseem muaj sij hawm, thaum tseem tsis tau lig ces koj yuav tsum nrhav ib lub sij hawm nrug koj nam koj txiv nyob, txhob ca lig no na puas yog? Txhob ca khuv xim. Because one day when you look up from, they won't be there anymore. Vim rau qhov, because one day when you look up from your busy life, they won't be there anymore. Vim rau qhov has tas muaj ib hnub twg kws koj khoom lawm na, koj tsis busy lawm na, huv koj lub neej koj tsis busy lawm ces hnub ntawd koj yuav saib tsis pum dab tsi lawm na. Puas yog? Yog li ntawd koj yuav tsum tau nrhav ib lub sij hawm nrug koj nam koj txiv nyob thaum kws nim no tsis tau lig no. Ok, zoo kawg, xyaa yam no yog xyaa yam zoo. A family doesn't need to be perfect. It needs to be united. A family doesn't need to be perfect. It needs to be united. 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 United txhais cas no? United yog ok. Koj ib lub neej tsis tau xaav kom perfect, nws tsis need kom perfect, tsis need kom txhua yam perfect, tsis need kom txhua yam zoo heev, tab sis mas need kom lug nyob ua ke. Lub neej zoo tsis need kom muaj txhua yam perfect, muaj txhua yam txhij txhua, tab sis mas need kom lug nyob ua ke txhij txhua. Family not in blood. It's about who's willing to hold your hand when you need it the most. Family not in blood. Blood. Blood, blood. It's about who's willing to hold your hand when you need it the most. Txhais cas no, tsis paub lawm. Tsev neeg tsis sib txheeb lug ntawm tshaav, tab sis qhov no koj tseem need lees txais cov tuab neeg es need tuav yus txhais tes tshaaj. Yus tsev tub neeg nws tsis tau txhais tas yuav yog nws sib koom roj ntshaa xwb, tab sis mas yog need tug kws nrug koj, need tug kws nws no, your hand when you need, tuav koj txhais, tab sis mas yog tug kws tuav koj txhais tes thaum koj xaav tau kev paab. Txhais tau tas zoo yam yus tus quas puj ne, zoo yam li koj ne, tsis koom roj ntshaa tab sis mas nim no koj nyob ntawm kuv ib sab, koj tuav kuv txhais tes thaum kuv toob, thaum kuv need kev paab, thaum kuv nim no muaj kev nyuaj sab xaav need koj lug moog nim no nrug kuv dlaws tej kev nyuaj sab no tej no. Taag lawm a. Share this story with your loved ones. Yuav tsum share qhov story ntawm no mus rau txhua tus neeg kws koj hlub nrug koj tau kom puab tau nrug koj noog ua ke.